Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada pagi yang cerah ini, alhamdulillah, pembangunan sumur keramat sudah selesai. Barangkali ada yang mau mandi. Ini kamar untuk tapanya, ya. Barangkali di grup, ya, yang minat untuk tapa, ya, minimal 3 hari dah, jangan seminggu. Ya, di sini juga ada gentong ajaib. Sewaktu-waktu dia keluar air. Tuh, ada titiknya di bawah. Nah, ini untuk pemandiannya, ya. Sediakan saja kalau mau mandi di sini harus bawa kembang 7 rupa. Itu mah rupanya apa aja, ya, kembang apa aja, yang penting 7 rupa. Lebih bagus ada kembang kumis ucingnya itu, ya. Barangkali Bang Udin, Bang Napi, ya. Ya. Di sini juga ada topi ajaib pada nempel tuh. Ini kalau malam Jumat pada terbang ini. Ya. Sekian informasi, barangkali ya untuk main ngaliwat, insyaallah disediain. Nah, ya, ada dapur umumnya, ya, insyaallah. Tuh. Kalau ayam enggak ada, bareng juga burung dara, no. Kalau yang beki enggak apa-apa, dipencit aja tuh burung dara, ya, buat dipanggang-panggang begitu, ya. Terima kasih, ditunggu kehadirannya untuk masak bersama, ngaliwat bersama di kobong saya atau di Majelis Taklim Darul Iqra, ya. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.